Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe hoteza amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi, ikaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi amakuru turambara mu kanya kuri uyu wa gatatu tariki ni ya 7 z'ukwezi kwa 12. Umutwe w'inyeshyamba za M23 wemeye gusubira inyuma ukava mu birindiro byawo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nk'uko byasabwe n'abakuru b'ibihugu by'akarere ndetse n'umuhuza mu biganiro Uhuru Kenyatta, ariko ngo si ibyako kanya. Harasabwe iki? Bemeye gusubira inyuma, ariko ntitwasubiye inyuma. Twasabye ko tubonana na zirangabo za CIRGL zishinzwe kugenzura imipaka. Twasabye ko tubonana n'abari abakuru ba chef d'état major b'ibihugu bashinzwe mekanizme yo kuzashyira mu bikorwa icyo twemeye. Twasabye guhura n'umuhuza na moderateur. Mu Rwanda, umuryango Transparency International Rwanda ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane uravuga ko ikibazo cya ruswa gikomeje kwiyongera mu gihugu, ariko ngo hari inzego zihangayikishije kurusha izindi. Urwego rw'abikorera ku giti cyabo harimo ruswa cyane cyane y'amafaranga ndetse n'ishingiye ku gitsina irimo mu bintu byo gutanga akazi mu masoko. Dufite na traffic police. Mu Burundi, Dr Gloria Akimana niwe Murundi rukumbi wazobereye mu buvuzi bwa kanseri z'abantu bakuru. Mu kiganiro cy'abagore cy'uyu munsi adusobanurira icyamuteye gusubira mu gihugu gukorerayo nyuma yo kurangiza amasomo mu mahanga. Yabicaniye umurava kugaruka mu Burundi nuko nshiga medicine, navuga nti ndiko ndiga medicine kandi ndashaka kuzoyikorera mu Burundi, ndashaka kuzovura abarundi. Cangira amahirwe bampa iyo speciality isanzwe itanahari hano mu Burundi, camuvuga nti nta kamaro ko kuyiga nja kuyijana aho iri deja. Ibi biganiro bewe na Florentine Kwizera. Ibi byose n'ibindi bikubiye muri amakuru ni mukanya nyuma ko Jacques Niyitegeka abanza kubagezaho amakuru y'ingenzi yandi avugwa ku isi, arabagezaho ari mu rugo. Abatalibani baravuga ko bashyize mu bikorwa mu ruhame ku nshuro ya mbere igihano cyo gupfa kuba bafata ubutegetsi muri Afghanistan umwaka ushize. Umuvugizi wabo Zabihullah Mujahid yavuze ko umugabo washinjwaga ubuhotozi yiciwe ku kibuga cy'imikino mu ntara ya Farah imbere y'abategetsi bo hejuru b'uwo mutwe. Ibi birasa n'ibyerekana ko hagarutse ibikorwa by'ubuhezanguni byari bimenyerewe igihe abatalibani bari ku butegetsi mu myaka ya za 90, byari birimo guhana abakusheje mu ruhame, bakubitwa ibiboko, baterwa amabuye cyangwa bakicwa. Igihe bagaruka ku butegetsi mu mwaka ushize, bamwe mu bayobozi b'abatalibani babaye nk'abavuga ko ubutegetsi bwabo butazagendera ku murongo ukarishye, ariko imbogamizi zikomeye ubu zaragenda gahoro zigaruka, zikaba zirimo nko gufunga amashuri yisumbuye y'abakobwa. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yemereye ko uruhare rw'igihugu cye muri Ukraine ari inzira ndende. Ibyo yabivugiye mu nama y'urwego rw'igihugu rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, aho yavuze ko azakoresha uburyo bwose bukenewe kugira ngo arinde inyungu z'Uburusiya. Bwana Putin yongeyeho ko kugeza ubu Uburusiya bumaze kohereza muri Ukraine abasirikare 150, akaba ari 1/2 cy'abakusanyijwe bose. Yongeyeho kandi ko kugerageza gusobanura ko gutera Ukraine hari uburyo bwo kwirinda ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ashinja kuba bitekereza ko Uburusiya nta burenganzira bwo kubaho bufite. Umugabo wahoze hari umusirikare umanukira mu mitaka n'undi muntu ukomoka mu miryango yavukanaga ubutegetsi ya kera mu Budage bari mu bantu bataye muri yombi bashinjwa kugambirira guhirika leta. Igipolisi cyagabye ibitero ku mazu mu Budage no mu Butaliyani na Autriche kibasira itsinda ry'abahezanguni mu bagendera ku murongo w'iburyo muri politiki. Ubushinjacyaha buvuga ko bari mu mugambi wo kugaba igitero ku nteko nshingamategeko y'u Budage maze bagashyiraho leta nshya. Uwo mugabo ukomoka mu miryango ya kera yari ikomeye witwa Henry wa 13 ngo niwe wagombaga kuba umukuru w'igihugu, kandi biravuga ko yaba yaranasabye
Burusiya ubufasha ariko Burusiya bwavuze ko nta ruhare rubifitemo. Ni inkuru ya Jenehir mugezweho na Primedi ku Magenge. Nk'uko abakora amatohoza bavuga, ako kagwi k'iterabwoba k'abagore n'abagabo buba bashika 50 bariko barategura gutera inyubakwa y'inama nshingamateka hanyuma batembagaze leta. Uwo mugambi biboneka ko wateguriwe mu nama zabera mu nzu y'uruhigi y'umudagi wo mu muryango wubahwa. Yari afise umugambi wo kwiha ikibanza c'umukuru w'igihugu gishasha, akaba mbere yaramaze no kwegeranya abazoba abashikiranganje muri leta yiwe. Bishobora kumvikana nk'igitangaza, ariko igipolisi cyari gisanzwe kizi ko atankeka zuko abantu b'ivyiyumviro bikaze mu gushira imbere inyungu z'igihugu bakama barondera uwo begeka ko ibibazo biri mu gihugu nyene ari abantu babangamye cyane. Abateguye uwo mugambi bari gushinga ishami rya gisirikare boshizemwo abahoze n'abakiri mu ngabo z'Ubudagi, bamwe muri bo bafise ubumenyi budasanzwe. Leta ya Indonesia iravuga ko yafunguye igihe kitageze umwe mu bantu bashinjwa kugira uruhare mu gitero cy'ibisasu cyagabwe ibari hashize imyaka 20. Minisiteri ishinzwe amategeko ivuga ko Omar Patek yari kuwe hatararangiza igihano yakatiwe aho yari muri gereza mu burasirazuba bwa Java kubera kwitwara neza. Patek yakatiwe gufungwa imyaka 20 muri 2012 kubera uruhare rwe mu gitero cy'ibisasu cyagabwe ibari kigahitana abantu 202. Yaramaze gusa hafi kimwe cya kabiri cy'iyo myaka. Yemerewe gufungurwa hakiri kare mu kwezi kwa 8, maze habo mu miryango y'ababuriye ababo muri icyo gitero banenga cyane abategetsi ba Indonesia. Urukiko rwo muri Mozambique rwakatiye igihano cyo gufungwa imyaka 12 umuhungu wahoze hayobora icyo gihugu Armando Gahuza n'abantu 2 bahoze hari abakuru b'iperereza kubera amanyanga akomeye ya mbere muri icyo gihugu avugwamo ruswa. Abandi bantu 8 bahawe ibihano bitari munsi y'imyaka 10. Ayo manyanga yatumye ibigo bya leta bifata mu ibanga umwenda wa miliyari 2 hagati ya 2013 na 2014. Ibyo byatumye abaterankunga bayihagarika kandi binahungabanya ubukungu bw'igihugu. Ni inkuru ya Ross mugezweho na Ivete Kabatesi. Umucamanza yatangaje ko abaza ku isonga mu bashinjwa mu rubanza rwa ruswa ari uwahoze ayobora urwego rw'ubutasi n'umutekano muri Mozambique Gregorio Leao, ndetse n'uwahoze akuriye ubutasi mu bukungu Antonio do Rosario. Yavuze ko umuhungu wa Ndambi Gahuza wahoze ari perezida yahazaga inyota ye yo gukunda ibintu bihenze mu gukora ibyaha byo kunyuruza amafaranga no gukingira amafaranga afite inkomoko mbi. Urwo rukozasoni rurimo aho ibigo bitatu bya leta byagujije mu ibanga miliyari 2 z'amadolari muri banki zo hanze kugira ngo bagure ubwato bwo kuroba n'ubundi bwagombaga gukoreshwa n'igisirikare mu kugenzura umutekano. Ibyaguzwe byose ubu ntibiramenyekana, ariko habayeho guha ruswa nini cyane abayobozi bo hejuru ba politike ndetse n'imyenda byishingiwe na leta nabyo bigirwa ibanga rikomeye. Urwo rukozasoni rwatumye abaterankunga bagabanya imfashanyo cyane ndetse na miliyoni z'abantu bajya mu bukene bukabije. Abimukira hafi 30 batorotse indege yaguye i Barcelone ku buryo bwihutirwa igihe yari mu rugendo hiva muri Maroc yerekeza muri Turkiya. Bitangaza amakuru byaho biravuga ko iyo ndege byabaye ngombwa ko igwa muri Espagne nyuma yaho umugore wari uyirimo abeshye ko yumvaga agiye kubyara. Igipolisi cyataye muri yombi abantu 14 batorotse iyo ndege barimo n'uwo mugore. Kirashakisha abandi 14 bayitorotse igihe iyo ndege yari irimo abagenzi barenga 200. Prudent. Urakoze Jacques, nitegeka kuri ayo makuru ya BBC. Kaza ku makuru arambuye duhera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, aho umutwe w'inyeshyamba za M23 wemeye gusubira inyuma ukava mu birindiro byawo nk'uko byasabwe n'abakuru b'ibihugu by'akarere ndetse n'umuhuza mu biganiro by'amahoro Uhuru Kenyatta. Mu itangazo ryasohowe na M23, uyu mutwe uvuga ko witeguye guhagarika ibikorwa no gusubira inyuma, ariko igasaba ko guhura n'abahagarariye ingabo z'akarere ku burasirazuba bwa Afurika zoherejwe mu burasirazuba bwa Congo kugarura amahoro. M23 kandi inasaba ko ishaka guhura na Uhuru Kenyatta wayoboye ibiganiro byamaze icyumweru mu murwa mukuru Nairobi. Navuganye na Canisius Munyarugerero, n'umwe mu bavugizi ba M23, ntangira mubaza uko bigiye kugenda. Bemeye gusubira inyuma ariko ntitwasubiye inyuma. Twasabye ko tubonana na zirangabo za CIRGL zishinzwe kugenzura imipaka. Twasabye ko tubonana n'abari abakuru ba chef d'état major b'ibihugu bashinzwe mekanizme yo kuzashyira mu bikorwa icyo twemeye.
twasabye guhura n'umuhuza na moderateri. Tabyemera ibyo musaba rero bizagenda gute? Bishoboka bite se ko twebwe twemera bo ntibemere? Ahubwo byaba ari ishyano. Kubera ko ibyavuyemo mu nyanzuro basabye abakuru b'ibihugu bavuze ko mugomba kuva mu birindiro mwafashe nta condition, no kuvuga ngo ntabyo mubanje gusaba ko bikorwa. Iyo uvuga nta condition ndagira ngo icyo gihe nta neza ibikirimo rero. Niba bashaka amahoro nk'uko natwe tuyatanze ntabwo bavuga ngo sans condition kuko ntabwo turabimukira ku butaka bwacu. Ariko bwana Kaniziyusi urabizi neza ko ibyo ngibyo ari byo bavuze. Niba ari byo bavuze ndabyemera, ariko natwe dufite ibyo twavuze, dufite ibyo twemeye, dufite n'ibyo twabasabye. Ibyo twasabwe twabitanze, nabyo ibyo basabwa niba bitangiye. Ariko se mu mutwe wa M23 mwari mwagira uwo muvugana mu bahagarariye izi ngabo z'akarere? Ibyo si ngombwa bwana munyamakuru, kuko icyo wansabye nakiguhaye, kandi uko nakiguhaye ucyakira utyo bwana munyamakuru. Ariko ntabwo ncyakira gutyo uko kimpaye, ndakubaza ku bindi bijyanye n'icyo mwanditse nyine, kuko uravuga uti durasaba ibi ngibi. Ndakubaza nimutabibona bizagenda gute? Ariko sinibaza ukuntu tubibuzwa n'icyo ariko. Ariko icyo ntabwo aricyo kibazo nakubajije. Impamvu yatuma batabiduha ariko. Yes, ariko icyo si cyo kibazo ndimo nkubaza bwana Kaniziyusi. Ndakubaza yego. Nimutabibona ibyo musaba, ibyo mwanditse mu itangazo, mwebwe nka M23 muzabigenza mute? Murakurikizaho iki? Tuzabigenza uko bikwiye kugenda bwana munyamakuru. Uko nukuhe? Akinanirana rwose tuzabigenza uko bigomba kugenda. Uko nukuhe? Igikuru nuko twebwe ubwacu tugomba kwishakira amahoro, kandi tugashakira nabo ducungiye umutekano. Ibyo tubasabye rero niba biduha Imana ishimwe, niba tabiduha bizagenda bityo. Niba tabiba hano kuvuga ngo muzakomeza mukiri intwaro hasi ntago muzongera kurwana. Bwana munyamakuru wimvugira ibyo ntavuze. Jewe gusa ndakubwiye ngo byanga byakunda tugomba kwishakira amahoro. Reka tubasabe badufashe kugira ngo tubone amahoro, niba tabikora tuzayiha. Bisobanuye ko rero intwaro muzishyize hasi by'akanya gatoya, ariko muzongera muzegure. Twubahirije ko badusabye, twazishize hasi, nabo nibaduha ibyo twabasabye bwana munyamakuru. Ikibazo kirimo ihurizo nuko bavuga ko mugomba kuzishyira hasi ntacyo musabye, sans condition. Ariko bwana munyamakuru uri mu nzu yawe wambwira ngo yisokemo sans condition, bibaho? Zirikana ko ubutaka twicayeho ni ubwa Congo, si ubwa Tanzania, si ubwa Angola, si ubwa Kenya, nta nubwo turi Burundi, turi muri Congo by the way. Ariko kuko ibyo muvuga rero bitandukanye n'ibivugwa mu itangazo, bitandukanye n'ibisabwa n'abakuru b'ibihugu, ndumva ayo mahoro murimo muvuga bwana Kaniziyusi araregetse, ntabwo biragoye kugira kuyageraho nimba mutumvikana kuri izo mvugo. None amahoro nuko tujya gupfumbatana n'ingagi, ndagira ngo amahoro badushakira ku butaka bwacu, bakabushakira ku butaka bwacu nyine byo twemeye natwe nk'abaturanyi, nk'abayobozi b'ibihugu bashyira mu gaciro bakareba amahoro y'abantu. Niba nkumva neza ibyo ushaka kuvuga nubwo utabyerura, ariko uravuga ko niba tabaha ibyo mushaka muzakomeza kurwana. Ariko se niba taduha ibyo dushaka bo bazaba twifuriza igihugu. Bwana Kenyatta wayoboye ibi biganiro, hari icyo mwari mwavugana kuva byarangira? Twavugana nawe tutavugana nawe si ngombwa ko tubitangaza. Kaniziyusi Munyarugerero, umwe mu bavugizi ba M23 mu Rwanda. Iburanisha mu rubanza rwa Felicien Kabuga uregwa ibyaha bya jenoside muri 1994 ryakomeje kuri uyu wa gatatu i Hague mu Buholandi. Umutangabuhamya uvuga ko yahoze mu nterahamwe zabaga mu rugo rwa Kabuga amushinja kuziha amabwiriza yo kwica abatutsi. Uyu mutangabuhamya umaze imyaka 26 afungiye mu Rwanda mu gifungo cy'imyaka 30 yakatiwe n'inkiko gacaca nyuma yo guhamwa n'ibyaha bya jenoside yarari Arusha muri Tanzania. Yahujwe mu buryo bw'amashusho n'inteko y'abacamanza yo mu rugereko rw'urwo rukiko rukorera i Hague mu Buholandi. Yavuze ko yatahutse mu Rwanda mu 1996 avuye mu nkambi y'impunzi ya Mugunga muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, icyo gihe yari Zaire, kubera imirwano ikaze hagati y'ingabo za leta ndetse n'iza RPF. Afungwa kuva muri uwo mwaka. Mu kanya gashize navuganye na mugenzi wanjye Didier Bikorimana wo mu biro bya BBC Nairobi wakurikiranye iryo buranisha ku murongo wa internet y'urwo rukiko. Ntangira mubaza igihe umutangabuhamya yagereye muri zo nterahamwe za Kabuga nk'uko yabibwiye urukiko. Mu ncamake yasomwe n'umushinjacyaha hapa yavuze ko uyu mutangabuhamya kuva mu 1992 kugeza mu 1994 ubwo yahungiraga mu nkambi ya Mugunga mu cyahoze ari Zaire, aribwo yabaye muri iryo tsinda ry'interahamwe zo kwa Kabuga, ngo zari itsinda ry'abantu bagera kuri 50, ngo zari zikuriwe na Haje Abakiga ukomoka Ibyumba ari naho Kabuga akomoka, akaba yari yungirijwe n'uwitwa Sehene
mbere ya jenoside ngo ku busabe bwa Kabuga iryo tsinda ryahabwaga amabwiriza yo kwibasira abatutsi zikababuza amahwemo, ndetse ngo ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 4 mu 1994 ubwo jenoside yari itangiye, imbere y'urugo rwa Kabuga kuri bariyeri yari hari hiciwe uwitwa Jean Pierre Nzaramba, ngo wabaye wa mbere wiciwe ku Kimironko muri jenoside. Na nyuma ngo ahagana ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa 4 mu 1994 haba ubwicanyi ku ishuri rya Karama ku Kimironko, aho abatutsi n'abahutu bari bahungiye bagiye kuhihisha, nuko ngo interahamwe zirabajonjora, abahutu zibashyira ku ruhande, abatutsi zibashyira ku ruhande, ubundi zica abatutsi. Uruhande rwunganira Kabuga Felicien kandi narwo rwagize icyo rusubiza kuri ibyo birego, rwo rwavuze iki? Umwe mu bagize inteko y'abacamanza yabajije ukuntu uyu mutangabuhamya azi ko uwo mutwe washinzwe na Kabuga, asubiza ko haje abakigana Sehene byaga bahura na Kabuga, kandi ko iyo babaga bahuye babwiraga iri tsinda ko bahuye na Lovieux, bishatse kuvuga muzehe. Umucamanza ukuriye iburanisha Ian Bonomi abaza uyu mutangabuhamya ukuntu yamenye ko Jean Pierre Nzaramba yiciwe kwa Kabuga, asubiza ko murumuna we wari mu nterahamwe zagiye mu rugo kwa Kabuga ariwe wamubwiye ko Jean Pierre yishwe arashwe akicirwa kwa Kabuga. Yabajijwe niba murumuna we akiriho, asubiza ko atabizi kuko baherukana bakiri mu buhungiro. Undi mucamanza nawe amubaza niba ashingiye ku byo yabwiwe Kabuga yaragize uruhare mu icwa rya Jean Pierre, nuko asubiza ko ashingiye ku mabwiriza bari bahawe ubwo jenoside yatangiraga, ndetse no kuba uyu Jean Pierre yariciwe kwa Kabuga mu ntangiriro ya jenoside ariyo mpamvu yatuma avuga ko Kabuga yabigizemo uruhare. Nyuma umunyamategeko Françoise Marthe wo mu itsinda ryunganira Kabuga yabajije uyu mutangabuhamya ku mvugo zitandukanye z'uko Jean Pierre yishwe, aho hamwe avuga ko yiciwe kwa Kabuga, ahandi mu nyandiko yagejeje ku rukiko akavuga ko yiciwe ku irembo ryo kwa Kabuga. Asubiza ko yiciwe kuri bariyeri yo haruguru y'urugo rwa Kabuga. Yanabajijwe niba yaragize uruhare mu bwicanyi bwo ku ishuri rya Karama, asubiza ko we atarariyo muri ubwo bwicanyi ubwo abo batutsi bicirwagayo. Asubiza ko murumuna we ari wamubwiye iby'ubwo bwicanyi kuko we yari mu itsinda ry'interahamwe zari zagiyeyo. Nyuma y'iburanisha ryo kuri uyu wa gatatu rero ubu hagiye gukurikiraho iki? Umucamanza ukuriye iburanisha Ian Bonomi yavuze ko ku munsi w'ejo kuwa 4 uyu mutangabuhamya azakomeza guhatwa ibibazo n'uruhande rwunganira Kabuga. Didier Bikorimana tugejeje ku isaa 10:47 hano i London mu Bwongereza, ni saa 12:47 mu Rwanda no mu Burundi. Iyi ni BBC Gahuzamiryango, urumva no kuri Kisoro FM muri Uganda no kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook natwumva mu buryo bw'amashusho. Ubu tugeze ku mwanya w'akaruhuko gato cyane, turagaruka mu kanya turajya mu kiganiro cy'abagore. Ndi Prudence Ngyumva. BBC Gahuzamiryango Igoma ni kuri FM 93.8. Tubanze duhere ku yandi makuru ariko avugwa mu Rwanda, kuko umuryango Transparency International Rwanda ushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane uravuga ko ikibazo cya ruswa gikomeje kwiyongera mu gihugu. Ni mu bushakashatsi bwakozwe mu gihugu bwerekana igipimo cya bitugukwaha Rwanda Bribery Index. Imibare yerekana ko kuva mu mwaka wa 2012 kugeza muri 2022 ruswa yikubye inshuro zirenga 2 ivuye ku kigero cya 12 ubu ikaba iri kuri 29%. Inzego zikunze kuvugwamo icyo kibazo zirimo polisi yo mu muhanda, traffic police, urwego rw'abikorera ku giti cyabo, ndetse n'ibigo bitanga amazi n'amashanyarazi mu baturage. Marie Immaculée Ingabire akaba rero umuyobozi wa Transparency International Rwanda avuga ko hari ubushake bwa politiki bwo kurwanya ikibazo cya ruswa, ariko ko hakwiye guhinduka amategeko ayihana kugira ngo uburyo bwo kuyihashya bworohe. Navuganye nawe ntangira mubaza ibyo basanze mu bushakashatsi bakoze. U
rwego rw'abikorera ku giti cyabo, harimo ruswa cyane cyane y'amafaranga ndetse n'ishingiye ku gitsina irimo mu bintu byo gutanga akazi mu masoko. Dufite na traffic police, hakaza na local government cyane cyane mu bintu bijyanye n'ubutaka n'icyangombwa cyo kubaka, tukagira na reg na wasake. Reg na wasake ku batabyumva neza ni urwego rushinzwe gutanga amazi n'amashanyarazi. Yego, aho twabonye bikabije muri reg mu mashanyarazi banga gutanga cash power kugeza utanze ikintu. No muri wasake nuko nk'ubu iyo utari burenze metero 30 kurura umuriro uwukuraho ubundi ntacyo wishyura, ko barabishyuza hagati y'ibihumbi 2,500. Uvuga ko uruswa mu mwaka wa 2012 yari ku kigero cya 12 n'ibice birenga ku ijana, ariko ubu ngubu bigeze kuri 29 n'ibice birenga. Ni ukuvuga yikubye inshuro zirenga ebyiri. Ibyo bisobanuye ko iyo yarazamutse. Biterwa n'iki kuki aho kugira ngo igabanuke izamuka? Nanjye nyine sinzi ikibitera. Ngira ngo mu myifatire cyangwa se mu myumvire ntiturasobanukirwa neza ububi bwa ruswa no kumva ko twese tugomba kuyirwanya, kuko urebye iby'abantu badusubiza iyo tubabajije impamvu batavuga aho babonye ruswa mu bintu bagusubiza, hariho n'abasubiza ngo mba numva bitandeba. Icya kabiri, ibimenyetso bya ruswa biragora kubibona. Iyo rero udafite ibimenyetso ntabwo wajya imbere y'umucamanza. Iyo rero bigenze gutyo habaho umuco wo kudahana. Ntabwo bishobora no kuba binasobanuye ko n'amategeko ashinzwe kurwanya ruswa nayo nta mbaraga afite. Amategeko arahari n'inzego yewe zirahari. Nk'ubu ruswa mu itegeko ry'ibihumbi 2018 yagiye no mu byaha bidasaza rwose. Kuba amategeko ahari n'ubushake bwa politike behari ni kimwe, kubishyira mu bikorwa ni ikindi. Habura ibimenyetso. Ruswa ni ikintu gikorwa n'abantu babiri hagati yabo, bombi wenda babibonamo inyungu, akenshi ni nako bigenda. Kuko ikintu gisa nk'igitenkeke nuko iravugwa kandi no mu nzego zikomeye zakagombye ahubwo gufata iya mbere mu kwirwanya, muri polisi, mu bucamanza. Ibyo nta n'igitangaza kirimo. Nk'ubu polisi iyo dukoze ubushakashatsi bugaragaza urwego rurwanya ruswa kurusha izindi, polisi za mbere, ariko ikanaza kandi mu zishinjwa ruswa. Ariko turaza kwemeza neza ko ari muri traffic police, abapolisi bo mu muhanda. Kandi ndetse icyiza cya polisi ho n'iyo ubiketsweho ubwabyo barakwirukana. N'uyu umucamanza agaragaje kuri umwere, bo statu yabo itandukanye n'iy'abakozi ba leta basanzwe, bahita bakwirukana. Hari Amakuru Ingabire, umuyobozi wa Rwanda International Transparency, akaba rero ari ishami ryo mu Rwanda. Ibaze kuba uri mu gihugu gituwe na miliyoni zirenga 10, ari wowe muntu wenyine wazobereye mu kuvura indwara runaka abo bantu. Uko niko bimeze kuri Dr. Gloria Akimana, Murundikazi rukumbi wazobereye mu bumenyi bwo kuvura indwara za kanseri mu bantu bakuru mu Burundi. Nyuma yo kurangiza amasomo ye y'ubuganga mu gihugu, yagiye kuzobereza muri Maroc mbere yo kugaruka mu Burundi. Mu kiganiro cy'abagore cyo kuri uyu wa gatatu rero navuganye nawe, ntangira mubaza uko yabigenje kugira ngo atangire kwiga ubuganga. Narize bisanzwe nk'abandi, école primaire, secondaire, nejeje cyankora faculté de médecine kuri Université y'u Burundi, cangira amahirwe yo kuronka buruse kuja gukora specialité kuvura ikintu kimwe. Wowe ukiri umwana warotaga kuba umuganga cyangwa ni ibintu byahindutse uko wagendaga gukurikira amasomo? Jewe niyoza ko ari ibintu byahindutse uko nagenda nkurikirana amasomo, kiretse ko nkiri umwana uhira baranyankuraje kugira ivy'ubuganga, nanje nkavyiyumvamo nkumva yego ugiye bari umwuga mwiza, cangira Imana ndonka amahirwe yo kugira specialisation. Hari uwundi muntu mu muryango waba warigeze yiga ubuganga, nuko ari babiguteragamo umuravo kugira ngo ubyige? Noya, nta wundi muntu mu muryango yari bwige ubuganga. Nuko ino barakunze kuraba umwana ngira ngo abatahura ibintu by'amasanse, bagashira umwankuraje kwiga ivy'ubuganga, kumwuga abantu bakunda, kandi kuyiga nuko nawe ubuvyiyumvamwo ukumva wobikora. Sino ni novuga nti n'umwuga uri un peu vocationnel, nukuvuga n'umwuga urimo ikintu cy'umuhamagaro.
ukumva urimo ibikinisho umuhamagaro. byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo ubugeze kuba warize byo kuvura ikintu runaka by'umwihariko kanseri? Mu Burundi médecine générale twagigira imyaka 7 mugabo avec amagreve n'ibindi ugasanga ibaye fasile imyaka 9-10. Ku 2018 niho nagiye muri Maroc nkaba ndangije uwo mu 2002 byose hamwe mparuye amagreve yagiye araba intambara birimo hafi imyaka 13-14. Ubundi abantu benshi iyo bagiye kwiga mu mahanga kunze kuguma mu bihugu bagiye kwiga. Niki wowe cyaguteye umurava wo kugaruka aho ngaho mu Burundi? Jewe cyanteye umurava wo kugaruka mu Burundi nuko nshiga medicine navuga nti ndiko ndiga medicine kandi ndashaka kuzoyikorera mu Burundi, ndashaka kuzovura abarundi. Cangira amahirwe bampa iyo speciality isanzwe itanahari hano mu Burundi, camuvuga nti nta kamaro ko kuyiga nja kuyijana aho iri deja kuko naronse imyaka 4 dukora, hari umwaka dukora mu Bufaransa narahagiye mugabo navuze nti reka ntaye mu Burundi teze imbere igihugu. Niba ntibeshye ngira ngo ni we Murundi wenyine ukora ibyo bintu byo kuvura kanseri uri mu gihugu. Muri iki gihe nta wundi ahari. Iyo ubona ari we muganga wenyine uvura izo ndwara ku bantu barenze miliyoni 10 zituye Uburundi, ubibonamo nk'umusaraba, umutwaro, umugisha, ubibona gute? Ndabibonamo nk'umuhamagaro nyene canke nka mission. Ariko rero kandi kubera ariyo nkitaha ndashari ko ndaraba le terrain y'u Burundi uko imeze, ico nzi kanseri zirahari. Hariho ibitaro bimaze gutangura kuvura buke buke avec abantu bagize des formations. Rero nje kugira ngo tubandanye isemo nabo turabo ko twobiteza imbere ko ubundi aho tugeze atari hasi cyane ugereranije n'ibikorwa muri kanseri. Kugira bitera imbere rero ubu ko habonetse witwa ko yavyigiye nibaza ko tuzoca turonka inguvu zisumbirije zo kumvisha yuko ibintu byo kuvura kanseri bikwiye gutera imbere gusumba. Kuba byari bitaratembere ku rugero rungana gutyo ruri hasi byuko igihugu cyose gifite umuganga umwe, no kubera ko abantu babitinya kubyiga, no kubera ko nta bushobozi bwo kubikora, biterwa n'iki? Sinomenya ngo biterwa n'iki. Urabona mu gihugu cyacu turashafise igihugu kiri mu bihugu bita en voie de développement, turashafise ibintu byinshi tudafise. Abaganga b'aba generaliste ntibakwiye n'ahandi hantu ni speciality dakunze kuboneka, n'ahandi usanga aba oncologue medical ari bake. Nkaho nize muri Maroc iyo oncologie médicale yahatanguye mu 2000. Urumva ko atari kera cyane, amana twumva ibintu vyama bifise intango, ubu turi ku ntango. Nizera ko mu myaka ingahe bizoba zabaye neza gusumba. Ikibazo cya kanseri mu Burundi aho ngaho muri rusange z'abantu bakuru arizo uvura gihagaze gute mu magambo make? Novuga ko ubu turazi ko ihari, naho ntafise ibiharuro kuko tutaragira ico bita registre du cancer, mugabo kubera yuko dusigaye dushobora umwe kugira ico bita diagnostic, no kuvuga ati uyu n'umugwayi turamupimye, turamugiriye ibipimo bikwiye, turagize ico bita anapate, twamenye ati iyi ni cancer. Ivyo ubu birakorwa. Ubu rero kubera bikorwa turazi ko ihari. Byo mbona irahari ni nyinshi, gusa hari ubwoko butatu bw'ubuvuzi, hariho kuyibaga, hariho kuyiyongesha n'amaradiation, hariho no kuyivuza imiti. Muri ivyo zo kuyivuza imiti ubu birahari, mugabo nk'ivyo za radiation nta bihari. Icyo nicyo nahingiye kukubaza kuko kugira ubumenyi ni kimwe, ariko kugira ubushobozi ni ikindi gitandukanye. None ubushobozi bwo kuvura iyo kanseri burahari mu Burundi? Ubushobozi kucerekeye imiti biratanguye kuza imiti nka chimiothérapie, ni ukuvuga iyo iza kuyongesha iyo ngwara irahari imwe, ariko hari nyinshi dahari. Dr. Gloria Akimana, Murundi kazi rukumbi wazobe mu kuvura kanseri. Mu kiganiro nana cyo kuri wa kane twabateguriye, ariko ubwo wumva ndi igicucu bingana iki koko ku buryo nakora ikosa ryo gutanga icyangombwa cy'ubutaka bwanjye? Ariko noneho ndumiwe pe. Rumiwe se rumirwe iki? Niko ndakumva ujya kugurisha umurima wanjye, hari ubwo wigeze ungisha inama? Uretse yuko nunayingisha rwose ntari kwikwemerera. Stephen, ntumite icyangombwa cy'ubutaka? Ni 12:45 kuri BBC.
isango nejo hano kuri BBC Gahuzamiryango rero kuwa kane niho uzumva urwo runana niba aribwo ugifungura radio yawe wamenya ko umutwe w'inyeshyamba za M23 wemeye gusubira inyuma ukava mu birindiro byawo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nkuko byasabwe n'abakuru b'ibihugu by'akarere ndetse n'umuhuza w'ibiganiro ariko ukavuga ko nawo hari ibyo ubanza gusaba nko guhuruzara n'abahuza. Ndi Prudence Nyumva byarubona Florentine Kwiza twafashwe na Susan Lennon wakoze gwete mu BBC Gahuzamiryango.